Pini labangso arni lethot nanglilong nangkahumri athe ke lapenlo. Inut Jonasing Teron pu alangli Christian atum aphan kipu alamthe. Mane oso achite nimsi kecho along karsisi pu labangso aputhak nangli ahin pen kopilo kipudamji? Labangso aputhak nangli than-ik tha to. Jonasing Teron. Christian atum bordin ahut, Christmas ahut, oso achite pakrengsi, lang nimsi karsisi. Karsisi si rap ha pacho. Halabangso a Jonasing Teron ke alangli saru Arleng Pohai, oso tenten neli son puta kalilo. Alangli ke, nangli kachinine rat amonit ke kaliji. Lapen alangli karkli thek abang tahai, kurusar tahai lo bon. Lasi neli pudamji alam abang ke, Christian atum ke an kecho aphan ke lang arsisi. Nahok abordin along ta han an aphan lang arsi damde. To, mami abang arsi ta hadet tahai mene. Seta la oso achite kepakreng setsi hadak arsi pu abang ke theklongle lapen hastro along Bible along ta ketok ta ave, klardak alam lo lake. Anke alangli lapu-an alam vandet abang ke ron si kangthurlo. Lam si kangthurlo. Lapusi labangso alam kangthur, lapu-an amo vandet ke ningduk alam lo. Karbi hijan charvo nang, Karbi hijan chingchek nang pu alam angkung lo. Lasi neli kepudamji abang ke lahelo, Karbi atum ke ahok lo. Choarkli chophejo abang ma, choarkli chophejo abang ma pu alam dolang. Hako bangphi atum, phu atum, habe atum, pinpu atum, recho atum, kethe atum abang, halaso alam ingkrung pame, ingsap pame, ingkrung lele, ingchap lele, pangri lele, pangdon lele pensi non akai aphan itum ke choarkli chophejo. Lapen pu itum aphan ibi pilo. Memen ningje lok mesen lo. Mamuli kali laso alam arsi krung. Choarkli chophejo. Kecho paphrang rong akurusar ke ale avelo. Karkli kaphejo. Lahelo. Ahok akurusar lo. Lasi karkli abang do le pute karkli abang amat ke avo ta phiphe lo jo damdelo. Lasi karkli abang le do pulo tangte hala kephi kejodun abang ta do nangji. Ari alok do nangji. Lalo he. Lasi non abang ke alangli abang ke aphe si jorong lo. Phe jorong lo. Phejo abang kali dalo. Lasi karkli kaphejo lahelo ahokpet akurusar lo. Lasi choarkli chophejo kecho paphrang arong kurusar pu ta nonte alangli abang ke. Lasi lapuson ke klemkledet nangji apotlo, seta alangli klemdetlo. Seta alangli lapu abang ke chokchelo. Karbi akhei along lake itum Karbi atum si charvo rong pu. Ne kepon avelo kematha dam labang chokchedetlo alang abang. Tangte labangso aputhak along hako Werson Tisso alangli putholo, alangliphan abang ke kadokave atum ta diya nangji pu labangso aputhak nangli ahin pen kopilo pu thupo? Kolo ala. Kurusar Werson Tisso. Halasi ako diya nangji pulo. Kala. Karbi atum ke chidiya nangji. Chidiya jente pusi chicho thap arat po. Pu chicho thap arat po. Lasi chidiya nangji neli mo pen ta ningjelo. Non lo apirthe akai an lo ho, J I Kathar pu na media along ta klangklang theklong long neli he. Hala ningjelo, council atum si kejong dam hala ke. Ne CM ningkan throk lo ke kecho. Ne CM ningkan phli lo ke kecho. Kecho pu kali keklem pusi pu nangji pu ason ta thaklo ti ho. Lasi diya nangji, pisi diya nangdedetpo. lo. Monit atum ke buhur he-un-e. Sita alangli konat pensi laso alam kaningje ma, konat pensi alangli ke-endam ma, labangso alam approve abang, alangli methang le la Karbi kurpho arat aphan, lapen la Karbi a-Christian atum an aphan chot kalilo, lake Christian pote kote akhei anta Christian do. Latum aphan lamklar amena angho pen le adiya chohang alang chesikar pulote lake kadiya vek nangji. Kanghon kangjinso ke tan-ong te Christian atum ke pap dam longle puta. Latum pusi diya jijetpo sita, phu Welson Tisso kepaklar alam ta jumesen lo, nangli Welson Tisso kaningje ke charvo nangne chingchek nangne pulo, jumi-o alam lo sita nangli le oso chiti alam kepaklangledet ke. Hala alangli Pumeyong ho, aling puhai muhet, Jonasing Teron. Jonasing Teron hai. Alangli le angho pen rat angno cheklang ra labangso alam chethan pote. Non masi ingsam ne jinpo lapen labangso alam ke mobo ta avedetpo, jutkokpo. Anke hala video do-an atum ta kacharvo a-video ke bir nangnelo, remove lap mo. Sita alangli lam, alang ingho pen piphi phi le pute, lake jut thekthedetpo. Athe alangli chengtanglo, alangli chepajut nangpo. Lasi kecheng abang le chepajutje te pajutpi abang avelo, pen bang kapajut ke lake abang phuphrek jam mati. Apotsi alangli le neli ta choningrilo, nangli jongsi kabuhur kedokoklo, lake letlo, la pura diya khei aphan, la an an khei aphan la Christian arat atum aphanta ako nangli adiya chohang pute kadiyaji aphan ke inghong pronglo. Lasi neli pudamji abang ke, na alangli chengtangdet apot nangchepajut ingno Teron asangho. Neli ke panvelo.